Gɔaa, mi can te mal ci lɔcdä tɛth. Ɛn dämandun Yɛɛr ɛn la bäkɛ yɛ kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ jɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛnɔ. Cä ben kä yɛ walɛ kɛ cäŋ mi. Cä ben kä yɛ walɛ kɛ cäŋ mi luni cäŋ 13 kä pay 5, pay 6, ruɔ̱n 2025. Nɔnɔ. Ɛn tëë mi bä lar yɛ kɛ kui̱ wec. Ku nyiŋ diaal kɛn com ni kä yɛ kɛn ta̱a̱ dee kɔr diaal kɛ jɛ. Tëë mi lar yɛ kɛ kui̱ wec. Ala wec kɛn raan. Wec ŋäc kɔn ɛn ɣöö ɛn wec ɛn luɔtdä cɛn luɔt ni lɛn ci mɛn te kɔn nuɔrä, dee cu lar Maiwut, dee lar Loŋ Cuk, dee wee kɔn ji̱ Kenya, I mean, ki kɔn Gaa-jaak. Inɔ cɛ lan lɛn lat ni pa̱ny nath la raan kɛnɛ wec. Wec ɛn la nɛy ti ŋuan kɛnɛ puɔ̱ny raan duɛ la ji̱n ci mɛ ta̱a̱ kɔn nɛy ti ŋuan ti la ji̱ wecdä. Inɔnɔ. Ala mɛn bä lar yɛ kɛ kui̱ kä mɛ lat yɛ mɛ kɛ kui̱ wec. Tëëkɛ riɛt mëë lar cäŋ i̱ kä lar mal nyɛɛl ɛn ɣöö wec di̱t ni jɛn kä raan. Wec di̱t ni jɛn kä raan. Di̱t kä raan i̱di? Wec di̱t kä raan ku mi tëë mi ti ŋuan dhal kä ram kɛl. But ku ti̱i̱ kɛ na wi̱c ti̱i̱ kɛ cooperation kɛ na. Ɛn ra human being gua̱a̱th tëë thi̱n kɛɛliw tëë kɛ cooperation ki tëë kɛ mutual benefit. Mi ku benefit kɛ jɛ kä na kä ku na benefit kɛ jɛ kä jɛ. So jɛn kua wec la lɛl mi bi na bi te gua̱a̱ kɛl. Bɛ te nɛy ni la tɛc nyuur na thi̱n lät kɛ yɔ bi raan nööŋ kui̱c lat duëël bi raan nööŋ bɛ duël bi lat. Inɔnɔ bi jiɛn bä bi duŋ ram mɔ la wä lat mi kui̱c. Jɛn mɛn lot wecɛ mɛn kun a la nyuur gua̱a̱ kɛl kɛ jɛ wä bia te gua̱a̱ kɛl bia nyinkun bia lat ŋak mɛn la mɛn ŋäcɛ bɛ na luäk kɛ jɛ. I̱ bɛ raan bɛ thɛr bɛ ŋäcɛ bɛ thuk. Talɛ ni Kuoth ɛ ka̱m kɛn mɛn dɔ̱ cɛ lɛ lɛn. Inɔnɔ. Nɔmɔ nyoth jɛ wec di̱t ni jɛn kä raan ko̱ mi ti gua̱a̱r kä rɔadu ci rɔ dee luäŋ ko̱ dee rɔadu. Kuanɛ käp kɛ ta̱a̱ ti cieŋ kɔn rɛɛk mi ti gua̱a̱r kä rɔa. Mi ci juey käp ci rɔ dee luäŋ ko̱ bi rɔadu moc kɛ ŋa̱t kä dɔ̱ kɛn thuɔ̱k kä nɛth bi rɔadu moc wal bi rɔadu tom kä rɔadu. Ɛ kɛl. Mi ti wi̱c ti gua̱a̱r kä rɔadu dɔ̱ ci ji̱n engineer ci duel dee luäŋ ta̱th kä rɔa bi ta̱th. Ɛ ji̱n. Mi ti wi̱c kärɔa, mi ti gua̱a̱r kärɔadu. Ci rɔ la ti diaal, cikɛ dee, ko̱ cikɛ dee ŋa̱c kɛn diaal bikɛ la̱t kärɔadu independently, thilɛ ram mi dɔ̱ŋ diŋ mi go̱o̱ri mi dee bi luäk. Pɛrɛ ko̱ mɛni cär bä. Thilɛ car mi car kärɔadu ni ciaŋ bi la lät. La tëëk mi bi te mɛth te thi̱n. Jɛn kun a la bä lɔŋ kä social media bi duɔr bi lat. Kä bi gɔr ni wä bi na comment ko̱ comment nath bi kulɔ ŋa̱c ɛn wä nɛ mɛ mi nhɔk ɛ nɛy ti ŋuan. Kä nɛy ti lo̱k. Kui̱ kä tekɛ reason diɛn bi reason kɛn bi wä jɛ kä comment section. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bi kulɛ ben nyɔk kɛ car mi gɔaa kɛn kɛn tin ci liŋ. Tha̱a̱ŋ diɛn bä kɛn kɛ ni kɛn comment nath bi mat kä min lat i̱. Inɔnɔ. Ala wec di̱t ni jɛn kä raan. Kö di̱t ni wec kä raan bɛ lat yɛ lɔŋ yɛn nuɔɔrɛ ɛn ɣöö yɛn ŋa̱c jɛ bat juɔɔr kɔ̱kiɛn ŋäc kɛn wec di̱t ni jɛn kä raan. Ɛ jɛn ci raan kula jiɛn kɛ car kärɔa bɛ mi ca lat wec bɛ violate. Inɔnɔ mi ca duɔ lat wec, whether kua secret duŋ wec ki kua secret duŋ döör mɔ mi kɛn lat ni banɛ lat duŋ wec ca bi lat döör dɔ̱diɛn mi thok-dan cɛ liŋ. Bɛ jɔɔc rɔ bi ram, bi individual bi ran keep. Kɛ ŋi̱i̱c jɛ mi wi̱i̱ lɛl la wec jɔɔc kä ji̱. Bi power wec bɛ i̱ tiam bi te riɛk. Ba i̱ moc riɛk ji̱ wec kɛ mi ca rul wec. Inɔnɔ. Kä gɔaa bä kɛ mi ci ŋa̱c in ɣöö ti kɛ kua wec ti a ka̱m mi la public service. Cu kɛn la nyiŋku. Kɛ di̱n wec kä ji̱. Cu kɛn la nyiŋku käm ni kɛ wec. Wec kɛn kɛ. Kɛ mi wi̱i̱ wä kɛn la nyiŋku bɛ te ti ŋuan ti bi face la challenge. Ti bi wec bɛ gaak kä ba bi te riɛk. Inɔnɔ. Ɛn lat yɛ riɛk diaal tɔ. Kɛ wec banɛ ti ni wä di̱n jɛn kä ŋa̱t di. Kä ɛ nyɔk bä. Ɛn ɣöö ci kɔn ŋäc ɛ gɔaa ɛn ɣöö wec i̱ di̱t ni jɛn kä raan. Jɛn kulɛ tek ɣöö kuay lɛ wi̱i̱ a kuany ji̱n kä rɔaadu mɛ ci example di̱t kä South Sudan ba i̱ jiö ji̱n gɔaa i̱ duuni ɣöö nɛ kun nuɔ̱ɔ̱ri jiɛk. Ala lo̱k mi lo̱k ɛ do̱r mɛ nɛy ti tiɛn ti pay dap ti kɛn wä kä polit kä mɛ latkɛ. Ci gaat kua bök tɔ kɛnɛ disable. Ŋu dee kulɛ wä nhök mɛ ji̱ ram ruac. Mɛn dee raan kula car ni wä mɛ jiök ji̱ mɔ ji̱n gɔaa i̱ duuni wä nɛ kun jiɛk. Kä ji̱n puɔ̱nydu ji̱n wut ni wal mëë ku gua̱ndɔɔŋni kɔn tëë kɛ run tëë la kɛn tekɛ buath mi tëë ram ni la ya cɔɔl. Jiök ji̱ ber bɛ mi̱th ber can mi̱th kɛɛl tëë kɔn bɛ kulɛ jiök bɛ mi̱th gɔɔl can mi̱th kɛɛl, but gaat kɛ cɛn wä moc kɛ duɔl bi gaat kulɛ cuuc. So diɛ jɛ ci nyuak di ci dee nhɔk. Di nyuak di däk mi thil i̱ duɔl kɛ di guic i̱ kuul i̱ mi̱th kä gaat ti cuc kɛ. Ɛn ɣöö nhɔk raan bɛ gaat bɛ kɛ dhil nhɔk kɛ ji̱ kɛɛl. Ɛn ɣöö nhɔk raan bä bɛ dämuɔɔr bɛ dhil nhɔk ki nyimuɔɔr. Inɔnɔ bɛ muɔɔr kɛn guur bɛ kɛ nhɔk kɛ ɣöö nhɔk ɛ ji̱. Inɔnɔ. Ɛn nhök la i̱ ben ka̱n kɛ ja̱ŋ bɛ i̱ jiök nhɔakä ji̱. Kä lo̱k, duŋni ɣöö lo̱k i̱ ci muɔɔr ti kɔ̱kiɛn. So mi wa guic jɛ ci nhök. Ɛ jɛn kulɛ jɔɔc ɛ kual wi̱i̱ a riet mi wi̱i̱diɛn bikɛ kɔn bi näk kä nɛy tɔ̱, nɛy ti cieŋ tɔ̱tɔ̱ bikɛ ben ba wi̱i̱diɛn riet kɔn la bikɛ ben tekɛ ɣöö näk kɛn kɔn. Agreement ɛ deal mi ca rialikä mi cop anis deal cɛn. Mi ca lat ni ɣöö ba nɛy ti ba näk ɛ nɛɛkiɛn. Ba ram mi ci kɔn a ciɛ yɔw nhɔk bi kɔn a tic bi kɔn a ka̱m, bi kɔn moc yɔw bɛ kɔn luäk kɛ näk nɛɛnikiɛn ti. Inɔnɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ strategy in ti ca plan ɛ ja̱a̱ŋ ni kɛ gua̱a̱th mi bäär ɛ kɛn ko̱r ni tuɔɔk kɛ 2013. Ku kɛn kɛ plan ɛ wal ni kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ ci kɔn gua̱c ɛ kɛ 91 mëë cikɛ buɔ̱mdan thɛm ni ɣöö ŋot buɔ̱mdan thi̱n. Cikɛ tekɛ ɣöö nɛy ti banɛ kɛ lɛl di. Inɔnɔ. Ci plan ti pay lat kɛ long term plan. Inɔ. Yɛn cuanɛ give up mi la my conclusion. Kɛ ŋäc kɔn ɛ wec di̱t ni jɛn kä raan. Ŋäc kɔn ɛ ŋɔak diaal lar ɛ long term plan cuanɛ give up. Nɛ mɛ bɛ thuk. Bɛ thuk. Ce̱tkɛ ni̱n tëë kɔn la tɛɛt la kɛn kɔn nyuth ni ti ca näk, nɔ kä ciaŋ ni ciaŋ Fangak la lɔc ni ŋuan la waŋ. Nyuth kɛn cikɛ Fangak kɛp. Ɛn ta̱mɛ kɛ ŋɔak mi gɛɛr kɛ ro̱diɛn. Ci duɔɔr tuɔɔk ɛn ta̱mɛ. Tɛɛt diɛ jɛ cia liŋ kä social media ni ci cakɛ joc kä Fangak. Kɛ cäŋ ka̱n kä joc Fangak bä tëë gua̱c cikɛ ro̱diɛn tɔ̱ɔ̱k thi̱n jiɛn na. Kual na ro̱diɛn. Ci dhɔɔl lɔɔk cikɛ rɔ thol cikɛ jiɛn. Cikɛ rɔ woc. Ci ja̱a̱ŋ tin kula nɛy ti kulɛ ben kɛ tɛɛt kɛn kulɛ te ko̱r cikɛ jiɛn. Tɛɛt pa̱nykiɛn kual kärɔ loc kɛ jɔk. Bi ŋɔak bi dɔ̱ŋ kua̱r kärɔ i̱ kua̱r bi dhɔk nhɔk doth kɛ keny flo ŋa̱t kärɔ ba lɔ kɛp White Army bakɛ näk. Ci wec kä thuŋ pɛn kɛn ko̱r kɛn ji̱kɛ ni bin ka̱n ni ma gɔaa ko̱r ni a rialikä. Inɔ. Kä di ji̱kɛ ta̱mɛ yiëth kɛ na la ŋuɛn ti yiëth kɛ dɔ̱ ŋuɛn ti tha̱a̱ŋ wec kui̱ kɛ la Fangak dɔ̱ tëë ni kɛ nɛy ti ci wä ko̱r bä te ni wi̱i̱ni te ni ciëëni. Ci wä Fangak mi ti ko̱r tɛr. But mi ci na ben kɛn diaal dee kulɛ tëëdi. Jɛn fɛɛrɛ kɛ ɣöö ɛn ta̱mɛ wiɛɛ kɛ yiëë nhak Nuɔri i̱ South Sudan te insecurity kä yiëë nhök kɛn kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw kä ro̱diɛn la Nasir kɛnɛ Fangak. Bɛ tiw di̱i̱t mi ja nyuurkɛ. Kui̱c ɛmɛ gaa jak nyuurkɛ. Inɔ, Lɔw ja nyuurkɛ kɛɛliw. So kɛn wiɛɛ kɛ kä thilɛ ko̱r mi ca ni rialikä yiëë nhak kä kɛn diaal la ci na tekɛ lɔc kɛɛliw na ku nyieny kɛ nɛy ti cɔal ja̱a̱ŋ. Thilɛ gua̱a̱th dee kɛ te thi̱n ji̱ Nuɔr nɔ mi ca lo̱k Nuɔr diaal. Inɔnɔ. Ɛn mɛn bä kul lar yɛ ɣöö yɛn tiɛɛt nɛy tɔ̱ ti jiök raan ɔ ber. Bi ben survive, but cɛn family du cɛn a go̱r kä bɛ nhɔk. So nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti mi ji̱n guic yɛ kɛ half minded people. Thil ŋi̱thdiɛn tëëkɛ lɔcdiɛn dee lar te cɛ lɔcdiɛn cɛ mɛŋ. Kɛ ŋi̱th la kɔn a naŋ kä lɔc kɔn wär. Lɔcdiɛn cɛ mɛŋ. Inɔnɔ kɛ mi kɛn lɔcdu mɛŋ. Cɛ dee tuɔɔk ni wä dee jiök ber. Ber guam kudä bi kɔn kul wä kɛɛl bi kɔn ci muɔɔr kul wä näk. Mi ca i̱ pɛl kä ca dee lar ɛ pɛl bä ko ca dee lar pɛl ni kɛ tëë nɛy di na näk ni wal kä thil mi a kam ŋɛ tɛ ka nyuur ni baŋ cäŋ lat thil lat kɛ ram. Di jɛ cua nɛɛni kä mëë ci ŋak mëë na näk. Ɛŋu thil mi a kam thil kuäär di mi a kam ŋuɔt cuc ni jɛn ca lɛ pɛlɛ bɔ nyɔk lɛ ben go̱r ɛŋu. So nɔmɔ mi wa nɛɛkɔ näk thil mi ba gul ben kam bä ben jiɛk bä tekɛ tɛr kɛ nɛɛkɔ kä thil mi bi gɔaa bä ben jɛ guam mi ji̱ ram mi ku go̱r benefit. Nɔmɔ bä dee ji̱ jaat di benefit mɔ di ŋa̱c bi lose ko ci bi wä jek kɛ luɔt. Kɛ ta̱a̱n ci nɛn example mi ci lɛl ko ŋɔak diaal lat mi te example i̱ cak te ji̱ mi ci nɛn. So ci gɔaa ɛ cäŋ lɛl confuse dee jɔɔc tɛn lɔcdu kɛ diw. Ko ci nɛn kä ram kɛɛl ca lat. Ce̱tkɛ cɛɛt ɛn gɔaa mëëdan ci kɔn wut yɔal ŋa̱t ci kɔn guic cɔk ci na näk cɛ nuɔɔr näk, Garut Mai cɛ nuɔɔr näk jɛn näk nuɔɔr mi kɛ 2013 ko jɛn dee ti rut. Kɛ jɛn i̱ jak na jak kuan na am ni ti duɔth rɛɛk ti ca guic dɔɔ ti ci guic dɔɔ Riɛk Macar kɛ ni tɔt. Jɛn i̱ jak lɔ lɔk lɔ näk ji̱ rɛɛk kä Juba. Kɛn tɛɛ ja̱a̱n ca ka̱m ŋun täm. Kan la wä nööŋ ni Bol Mel i̱ jɔk mi ca bi lɛl la vice president. Kɛ dee cu lɛl la vice president. Ci Taban li jiɛn kɛ diɛl kɛnɛ ji̱ IO kɛ Gat Macar. Wëë wa Gat Macar wa näk kɛ lɛt kɛ ti la lɛt tɔ lɛt diɛl kɛ pa̱ny nath kɛ gäthɛ kɛ. Ci Gat Macar naŋ Jubɛ ba wä näk jɛ wanɛ bɛ kulɛ ben la kuäär. Ci Gat Macar rɔ rieny ci ko̱r nuɔr wä dhal ci na ci nuɔr wä cuɔth kui̱ ci wä näk Kɔŋgɔ. Jani tamɛ Taban ca lɛ la kuäär kan luath mi Bol Mel nyɔk ni jɔɔr ca nööŋ ko̱ dee cua first vice president. Mi go̱o̱r ni ɣöö mi ci lät i̱ ci duɔɔr lat mi nhɔk kɔn ko̱ interest jɛn ɣöö ba nuɔr näk mi ci nuɔr i̱ cu näk dee cu nööŋ gua̱a̱ŋ go̱o̱r la vice president. Gua̱a̱r i̱ ca kɛ nööŋ la wee la kɔn raan kä position mi nyin nyin ji̱ Taban ca lɛ la vice president pac but ɛ vice president mi dɔ̱diɛn mi te gua̱a̱r dɔ̱ŋ ci jɛn first vice president. Ca first vice president i̱ pɛl tamɛ la Bol Mel. Mëë Salva Kiir thiak lia̱a̱. Mani Bol Mel bä run bä. Mi cɛ te mi ci cuiet bä. Dee lɛ la dee nyɔk ni nuɔr dee nyɔk ni jaŋ nɔ ni la first vice president. Mi jɛn system ya rial kɛ bi South Sudan lɛt kɛ jɛ ba fɔr muɔ̱ɔ̱n na inɔ. Thilɛ guut mi ji̱n guic ji̱ ku tekɛ wä näk nuɔɔr gu kulɛ ŋuɛn wä ji̱n te kui̱ nɛɛni kun. Bi te dɔɔr bi te kɛɛl kɛ kɛ bi duɔɔr cua wä näk bath mi kui̱ bath bi bath yu näk. Kä gɔaa yɛ nɛɛkun. Kä ɣöö bi wä te gɛr gɛr cieŋ kɛl bi ja̱a̱ŋ wä lo̱k kä ci nɛɛkun näk lo̱k ji̱ nɛɛkun bi thil gua̱a̱th kɛn guäth dha̱a̱r rɔw tɔ̱. So ba rik. Ba rik. Nɛn yɛn gua̱n di̱t yal pul ja̱a̱ŋ te te rik. Kä mëëdan tëë la raan gɛp. Mɛn bi kulɛ luäk ɣöö cɛ kulɛ jɔɔc kɛn ji̱ bɛ tiɛw kɛn ɣä yɔ̱a̱n mac. Jɛn bi luäk kärɔaadɛ duŋ cɛ ji̱ bɛ tiɛw yɔ̱a̱n mac te dee cua jɛ rik dee nɔ. Dee cua ɣöö cɛ lɛ wä Jubɛ kä ci ji̱ bɛ tiɛw la nhɔk tiɛw kɛ ji̱. Dee te lɔ dhɛɛr in gua̱a̱. So kɛn ja̱a̱ŋ yɛr kɛn na. Yɛr kɛn na. Go̱o̱r kɛn ɣöö banɛ jiɛɛk kärɔ bɛ kulɛ thil duɔ̱ɔ̱p liŋ kɔrɔ jɛ bi kulɛ te opportunity kɛ ɣöö bi kɛn kuäär South Sudan kɛn ruac. Kä South Sudan ci kɛn luäŋ kɛ ɣöö kɛn man ja̱a̱ŋ cikɛ manager. Ja̱a̱ŋ cikɛ manager nation. Thilɛ ja̱a̱ŋ mi dee a manager mi dee na ruac mi na nyuuth nhiam dee gɔaa kɛ ɣöö kɛn la riɛk wi̱i̱ a tuɔɔk gɔaa kua̱n kä kɛ. Mɛn da̱a̱k kɛ la survey ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n la benefit. Ci kɛn a luäŋ a dɛɛk ni fɛr. Kuäär kɔn a moc rɔ kuäär jäŋ la moc rɔ la jɛn kɛ nhiam bɛ kɔn riaŋ bɛ kulɛ go̱r moc nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mɛn ku kuäär kɔ̱kiɛn lɛt kɛ ɣöö ji̱n bi da̱a̱ŋ ni duɔɔr bi duɔth baaŋ bat bi nɛy ti kɔ̱ŋ bikɛ jaap bikɛ lɛl kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ mi wä survive wä gɔaa mɛn ci kulɛ duɔth bi kulɛ lɔ ka̱n ji̱ ram dɛɛk. Ci ja̱ŋ lɛl nɔnɔ puɔ̱ny bi ji̱ ram ku duɔɔr da̱a̱k bi ka̱n bi mɛn di̱t ni jɛn bi kɔn ka̱n bi rɔ̱ŋ bi nɛy ti kɔ̱ŋ kulɛ ka̱n mɛn ci duɔth. Kä pek ɛn go̱o̱r kä human need is unlimited. Cɛ mɛn ŋäc kɔn kɛ economy kɔn nɛy ti gɔaa. Cakɛ luaŋ kɛn tin go̱o̱r raan. Lat bi guudiɛn wiaa ɣöö dun liaak. Inɔ. Jɛn kul tek ɣöö ɛn Salva Kiir mɛni tɛmɛ ruac kɔn ji̱ run diaal ti ja̱ South Sudan kɛɛliw ciɛ ɣöö dhɔr. Wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ti rɔ wä ta̱th kampani wi̱i̱ thi̱n ti rɔ lil ŋa̱t kä ŋot ɛmɛn tɛ go̱o̱r ɣöö ti ŋot ti go̱o̱r kä South Sudan ti dee naŋ bä ti kɛn rɔm. Kä ti run wɛl ti cam wec kɛɛliw ram kɛɛl kɛ rɔa. Human need is unlimited. Tin ta̱mɛ kɛn ben ɣöö bi dunda lia̱a̱ kä kɛn mɛn go̱o̱r lɔcdɛ kɛn thuk. Inɔnɔ ti bä kä ɣöö a ta̱a̱ la kuäär run diaal i̱ te la kuäär bä. Thil mi ca nɛn mi lätdɛ kɛ jɛn ti mi bä la̱t bä nhiam. Kɛ te ni run wɛl ti. So ala mɛn bä la̱r yɛ ɣöö yɛn nuɔɔrä. Ka̱m ni rɔɔdan bum. Ɛn ta̱mɛ ja̱a̱ŋ jɛn pɛɛndiɛn ni ca nɛn ci mëë lan a lät yɛ ja̱a̱ŋ bä ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ pɛɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ factor bikɛ affect. Ala dic ca ja̱ läth thilɛ dic mi la te ko̱r baaŋ kɛ run ŋuan kä thilɛ yɔw. Dic raan ci mi te kɔn. Mi ca i̱ lath gua̱a̱m dɔr ni ji̱ thi̱n kɛ ɣöö jiök ni ji̱ ji̱n ɛ contract bi jɛn bi wä bi wec bi gaŋ ba ya muɔc kɛ yɔw pay. Mi yɔw thil di ŋu lɛl. Contract ŋu thil yɔw run ŋuan dee ŋa̱a̱ŋ bi päl. Di wä jɔk kɛ tɔŋ ki di wä la di wä kuur. So ɛn ta̱mɛ bɛ jɔɔc dic South Sudan kɛ liw bɛ däk piny bi ram wä gua̱a̱r. Yɔ wä te ɣöö ŋäth kɛn in di Uganda mɔ. Kui̱c kɔn ɣöö dɔ̱k bi system rɔ gɛr i̱ Uganda yɛ mi kueth kɛ wut i̱ cɔal ŋa̱t mi kueth dɔ̱ŋ go̱r kɛ ɣöö lo̱k ji̱. Mi wëë pɛn bi dɔ̱k bi kuäär ni ɣöö mi bɛ lar di da̱a̱ bä. Bɛ ɣöö gaŋ i̱ Uganda cɛ bä gaŋ wi̱i̱ nɛn kɔ̱kiɛn bikɛ bɛ lät kɛ Uganda bikɛ mɛy diɛn jek. Thil ni ŋu kɛ South Sudan a gaŋ ti nyiŋ kɛ jɛn ca gaat bi rɔ näk. Kä thil a ko̱r mi ni ben kä Uganda run ku ko̱r lɔ ben Uganda ba ko̱r lɔ tɛr ŋa ku kɔn gaat kɔl ja wa näk wi̱i̱ di kɔŋ. Dɔ̱ ben di di kɛ liw ben ni Uganda ben kɛ jiö nyuɔl. Bi South Sudan bi thil guac jur na thin kä bi yio̱w ti jur na bä bikɛ thuk. Inɔ. Ɛ nyɔk bä kɛn decision di bä raar tämɛ kä Africa Union kɛnɛ jɛn IGAD. So wä kɛ mi gɛɛr kɛ ro̱diɛn. Ani cia nɛn kɛ ram ci resign la kuäär ci resign kä justice office. Mɛn ci lar ɛn ɣöö thilɛ justice kä South Sudan kɛ ɣöö nɔnɔ cɛn bi lɛt. Cɛ exhaust kɛ ɣöö thil ŋuɔ̱t ti guɔ̱ɔ̱r kɛ wa mi nak civilian baaŋ mi dho̱r ŋa̱t a gaat kɛn mɛn. Ca gender equality ca lɛ gender based violence ca kua lat jɛ kua practice. Ci kɛn human right ci kɛn luth. Inɔnɔ. Cɛn bi lɛt kä ŋuɔ̱t ti ca implement ti ca lɛt gua̱thiɛn. So ci jɔɔny tämɛ nɔmɔ cɛ Africa Union cɛ feel shock. Kɛ ɣöö kueth mi lun ni Africa Union kɛ lät ci lar ni rɔɔdɛ kärɔa. Kä nyoth jɛ bä ba ŋa̱c ɛn ɣöö Africa Union bä cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ lät lät ŋuci kɛ resign mi ca ruac dee liŋ kɛn kua̱r kɛ ŋuci kɛ resign ŋuci kɛ lat pälɛ mi dhal Kiir kɛ ɣöö dee ŋuɔ̱t lät lät. So nɔmɔ tämɛ bɛ mi dɔ̱diɛn bɛ cause bia ruac bi jɔɔc ba thäl ba Riɛk Macar kual kueth naath ba luny. Inɔ. Jɛn bɛ kula puɔ̱c mi di̱i̱t kä nɛy tin ci wä kui̱c mi ti la Riɛk Macar kueth Riɛk Macar tin ci thiac ri a moc yio̱w. A cä wun da̱a̱r rɛw nɛn mi kua jɛn wi̱can puɔ̱t kɛn ŋa kɛn kɛ ŋa̱a̱n kuacä kɛ. Kɛ wi̱can bä kuacä ŋa̱t. Duni ɣöö gɛ ci kiɛ kä nɛy tɔ̱n ti thiac tɔ̱ kä ji̱ kɛny. Mi cikɛ gaa jiök kä bikɛ gaa jak mi cikɛ wun gaa guɔ. Cä kɛ nɛn ruac kɛ social media wan. Ɛn go̱o̱r ciöt kɛn cɛn kɛ jek. Inɔ. Ruac kɛ ruac mi jiɛɛk mi ci rɔ lot. Ruac kɛ Riɛk Macar i̱ jɛn näk na Riɛk Macar kuɔn al naŋ. Yɛn mi näk yɛn a te ci jɛn gööl kuäärä. Kä ram kun a näk kɛ lar ni ɛn puɔ̱nydɛ bä rɔɔdɛ cuŋ. Inɔ. Wa cu rɔɔdɛ cuŋ. Cɛ cu jiɛn kɛ dee mi tɔɔdɛ jiɛn kɛ kɛnɛ Nuäär diaal thol canɛ jiɛn canɛ kac dɔɔc. Cɛ na ba̱ny thi̱n nɛy ti nhɔk kum ca na lɔ nyɔk näk ku ram lɔ ri̱i̱ŋ kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Dee kɛn i̱ raan lar bä rɔ cuŋ kɛ wec mi lat kɛ kɛ. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mani kɔn diaal ɛn raan dee lar ɛn ɣöö ben dhil ɛ kuäär kä South Sudan kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ci guur dɔ̱ŋ ki guur cɛ lɛt thi̱n kɛ mëë latkɛ. Inɔ. Ɛ contribution kä kɔn diaal ɛn raan kä dör diaal dör jɛn 104 tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ cuŋ kä South Sudan di lɛk mi latkɛ election. Dee rɔ dhil jiɛc, dee rɔ cuŋ mi cɛ te na tiath dee ruec la kuäär. Ca dee lar mɔ kui̱ tuac mɔ dee kua kɔn Nuäär ŋuan te leny ja̱a̱ŋ ŋuan. Wa cuɔ̱ŋ ni kɔn piny kɛ ka ja̱a̱n kɛ wä kɛ baŋ number baŋ gɔ̱r mi thil na. Inɔ. Mɛn ni dör kɔ̱kiɛn tiɛɛni ci mɛn te dör kä Juba. Cäŋ dör tɔt mi ram gua̱n rɔ cuŋ kä ca nhɔk ji̱ South Sudan cɛ te nɛy ti ŋuan ci bo̱o̱t kɛ ŋa̱n te cuɔ̱ŋ kɛ dee ruic kɛ fa̱a̱t kä South Sudan kä cɛ struggle. Guayɛ kam kɛ South Sudan raar thi̱n. Jɛn kuɔl tekɛ ɣöö cual jɛ mɔ ɛ dɔ̱r mi te ji̱ South Sudan. Diɛ jɛ cɛ dee mɛn duer kä riɛk cäŋ bia la di nɛy tɔ̱, la ni jiäk nɛy ci kɛ yɛn nɛy ri̱i̱t dun thiay. Inɔ. Nyɔk, mi kua na näk ɛ kui̱ri kä. Cɛ mɛn lat yɛn, yɛn wun da̱r rɔ kɔn, Riɛk Macar i̱ jɛ nak na kui̱ri. Mɛ ca wä kɛp ɛ ca lath luaak ja̱a̱ŋ. Wun lɛl ŋuɔ nak na. Kä ca puɔ̱ny ni wä kɛp, ŋu ca yu rɔm ni mɔ cäŋ lɛl ni ti lar kɔn ni ri kä ca puɔ̱ny ri kä kɛp dee kɛn yu rɔm ni ŋu nak na. Ɛ kac, Riɛk Macar ca na näk ɛ dul, nak na ni kɛ wä ram Nuäär rɔ cɛ jiɛc, ɛ kä kual nyuɔth ŋa̱t ɛ kä nak kä, kɛ example Riɛk Macar lar kä bi ram dɔ̱diɛn ci rɔ bi nyɔk jiɛc ti kuäär gɔ̱ɔ̱r. Bi na kul lɛt kɛn lar lɛt kɛ yɛ mɔ la bi na rɔ kul par kɔr jan bi kul a wi̱i̱ ɛn raan ŋak, ɛn raan ŋak, ɛn raan kuɔl mɛ nyaŋ, ɛn raan ŋu ŋu, la kul na rɔ cɛ ley. Tin ci jiök ŋak kɛnɛ ɣɔk. Nɛmɔ dee yɛn na kuɔk thi̱n wä na thi̱n ɛ diaal. Cɛ dee mɛ tuɔɔk. Tëë nɛy ti dɔ̱ɔ̱r ŋäc raan ɛ gɔaa ni wä ci ɣän dɔ̱a̱ŋ lɔcdän wä ɣän wä. Di ruac jiäk, di ruac kä South Sudan kɛ bum, kɛ ŋa̱c jɛ ta̱a̱ contribution kä South Sudan. Kä thilɛ mi dee raan luäŋ ɛ lɛɛl ɛ kɛ ɣän wä. Inɔnɔ, dhalä kɛ kɛn dör diaal kɔ̱kiɛn tɔ̱, thilɛ mi dee raan lɛl. Kua fraud kɛ ɣän wä. Kua fraud kɛ ɣän kɛ kui̱ do̱rä. Kɛ ɣän do̱r Nuäär tëë ram mi dee lar wut Nuäär la dual i̱ dee surrender kɛ ca. I̱ kɛ ca lɛl kɛ ko̱r. Wut Nuäär kɛ surrender kɛ ruac mi a lat ni ji̱. Mi kual lueek ni la ba kulɛ kɔn bin. Thilɛ Nuäär mi dee nɛn mi Nuäär mi lɔcdɛ Nuäär a kui̱. Mi dee surrender dee kulɛ bi lar mi da̱ŋ ni ca yɛ kuɔth ɛ wa nak ɛ cua yɛ lueek. Thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ. Ɛn mi ti lɔcdu ta̱a̱ dɔ̱diɛn la cɛ gɔ̱a̱k kä yuɔɔr tɔ̱. Nuäär cɛ rɔɔdɛ luär. Cäŋ cuŋ ni ji̱ riɛm dee ti cuŋ thi̱n kä dee mi lat dee lat. So cia dee luäŋ kɛ wä naŋ yɛn ɛ kua ku yɛn a naŋ ja̱a̱ŋ wä ja̱a̱ŋ na lat jiɛk kɛ lat ɛn lat di lat kɛn yɛ jɛ. Cɛ mi kua cäŋ ci dööth tiɛn mi ŋuɛn dööth bä mi la wiɛɛn ni ciaŋ dee ŋuɛn bia läŋ yɛn ciɛ man. Bia laŋ mi cam. Ciaŋ jiɛk cäŋ yɛ mɔn tamɛ jup cäŋ yɛn la nɛy ti gɔw. Nɛy ti nak nɛy kun kueth kɛ yɛ gua̱c ca̱a̱c ni i̱ kual run ni ji̱. Kueth kɛ yɛ ba ran kueth ram mi tɔt dɔ̱ bɛ do̱r kueth bɛ puɔ̱ny kueth bɛ bi biɛt ci ri̱t. Ciaŋ mɔ daa ciaŋ mi gɔaa mi dee yɛn na puɔth kɔn cakɛ bä kɔɔrun kä cakɛ bi surrender ban te ni thi̱n. Ala 100 years plan ya lat ja̱a̱ŋ kui̱ yɛn luɔk kɛ ban te ni 100 years na. Ma bɛ ŋɔaŋ ɔ bikɛ fail. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kä ɣöö thil forgiveness. Kä kɔmdan kɛ ja̱a̱ŋ bia te mal.